א גוטן ידידים, איך זיץ דא אביסל אפרוען זיך לערן איך אביסל ראשית חכמה, היינט זאגט מען מען שוין נישט לערנט קיין ראשית חכמה ס'איז צו שטרענג, און ס'איז היינט דארף מען לערנען easy ספרים, but איך וויל ענק אראפברענגען היינט א ראשית חכמה וואס שטייט אין שער האהבה, אין וועלכע פרק ד', very powerful story וואס קען ענק אמאל טראגען און אמאל קענט עטץ נוצן די מעשה, נאר א מעשה, ער ברענגט עס אראפ דא, מעשה פון רבי יצחק פון עכו, א מעשה, הערטס אויס די טייערע לעכטיגע מעשה טייערע אידן, ס'וועט ענק אמאל צוניץ קומען, עס איז אמאל געווען א בת מלכה, א מלכה. וואס שטייט דא? א בת מלך, א טאכטער פון א קעניג, זייער א שיינע פרוי, איז ארויסגעקומען פון די בית המרחץ, און זי איז געגאנגען אין די גאס, און דארטן איז געווען איינער פון די יושב קרנות, איינער פון די איש א מענטש דארטן וואס האט זיך אנגעטשעפעט אין איר און געקוקט אויף איר, און געזען זייער א שיינע, נישט געוואוסט א טאכטער פון די קעניג, זייער א שיינע פרוי. און האט אנגעהויבן צו כאפן א שמועס מיט איר, און ער האט איר געפרעגט, ווילסט, יא, ווען קען מען רעדן? און זי זאגט אים, יא, ווילסט רעדן מיט מיר? קום לאמיר גיין אין בית החיים, בית הקברות. און דער תמימות'דיגע איד, ער ווייסט נישט קיין מעשות, מ'האט אפגעשמועסט א פלאץ, קען זיין דארטן איז שטיל, קען זיין דארטן איז קיינער זעהט מיך נישט, איך ווייס נישט דארט קיינער הערט נישט, איז ער געגאנגען דארטן אין די בית החיים אין בית הקברות און ער ווארט אויף איר, ער שטייט ער איז געזיצן, ער איז געזיצן דארטן, איך ווייס נישט וואס די וועטער איז, ער איז געזיצן דארטן יומם ולילה שטייט דא, ער האט געגעסן. בייטאג און ביינאכט, און געווארט ווען וועט די בת מלך קומען, ווען וועט די בת מלך קומען, און ער האט א גאנצע צייט געטראכט פון איר, זאג איך, שטייט אין ראשית חכמה, זאג ס'איז א ראשית חכמה, קענסט עס נאכקוקן, ער האט א גאנצע צייט געטראכט פון איר, און די השתוקקות איז געווען פאר איר עד לשער, עד לשער, לאמיר זען פונקטליך די לשונות דא. און ער געטראכט ווען וועט זי שוין קומען, ווען, ער געהאט אזא חשק צו איר, ווייל זי איז געווען גאר א שיינע, יומם ולילה איז זי דארטן געזיצן און געגעסן זיך נישט אוועקגערוקט, ווייל ער האט געזאגט אפשר מארגן, אפשר איבערמארגן צו קומען, אפשר נישט היינט, ווייל אפשר נישט היינט האט זי געמיינט, און אזוי האט ער זיך מדבק געוועזן, און ער האט געזען אז ס'איז זי קיינמאל נישט אנגעקומען. וואס האט זי יא געמיינט? וואס האט זי געזאגט? זי האט געזאגט, זאגט ער אז. קוק, אזוי אין די בית החיים, נישט קיין חילוק ווער ס'איז א מלכה, ווער ס'איז א מלך, ווער ס'איז א פשוט'ע מענטש, יעדער איז גלייך אין די בית החיים, יא? האט ער, דאס האט ער מסביר געוועזן, זי האט געטרייט דאס מסביר צו זיין פאר דעם מענטש, ער האט נישט געכאפט, ער האט געמיינט פשוט, וועסט מיך טרעפן אין די בית החיים. און ער האט געזען אז ס'איז גארנישט נישט, זי קומט נישט, און ער איז אין א מורא'דיגע crush, איז ער געגאנגען, אזוי שטייט דא, איז ער געגאנגען, האט אנגעהויבען צו נעמען די חשק און דער energy און דער מורא'דיגע דביקות וואס ער האט געהאט און במחשבתו פאר איר, און האט עס געטראגן צום באשעפער. ער האט געזאגט זי קומט נישט, לאמיך עס כאטש טראגן צום באשעפער. און ער האט אנגעהויבן אריינצוגיין א מורא'דיגע דביקות אין השם. ער האט אנגעהויבען צו זיין א פרוש און אריינגיין נאר אין דביקות הבורא. ער איז געווען פון די יושבי כרבים דארטן פון די יא די מענטשן וואס זענען געזיצן דארטן די וועגן. זאגט ער אזוי ווייט איז ער געווארן אז זאגט ער אז אז ער געווארן א פועל ישועות. ער האט געפועלט ישועות פאר מענטשן. פארוואס? ווייל ער האט גענומען די השתוקקות און די דביקות און דער סיפוק און דער חשקות וואס ער האט געהאט פאר איין זאך וואס ער האט געוואלט, געווארט, האט ער עס איבערגעדרייט צום גאט, צום באשעפער. און ווען ער האט עס געטון, האט ער אנגעהויבן צו דאווענען צו די באשעפער און געפועלט ישועות. אדער ער האט אנגעהויבן, מענטשן זענען אדורכגעגאנגען סוחרים און ער האט געווינטשן ברכות און אלעס איז מקוים געווארן. און מענטשן זענען די די זיין נאמען איז אדורך געגאנגען פון אלע עקן פון די וועלט, און מענטשן האבן געהערט פון אים און געזאגט wow! איז א פשוט'ע מענטש געווען, הערסטע? ער איז געווען א טשאווער גוי ווי מען רופט עס, פשוט'ע מענטש, ער האט ליב געהאט פרויען, ער האט געהאט א חשקות צו א פרוי, ער האט עס איבערגעדרייט צום באשעפער, און ער איז געווארן א גרויסע בעל מופת, אזוי זאגט רש"י, דו ווייסט ראשית חכמה איז, דאס איז געווען די גרעסטע אנגענומען, אלע אידן האבן דאס געלערנט, ווי שטייט דא אין ראשית חכמה, קוקטס עס נאך אין שער האהבה. און מען לערנט וואס ער ברענגט ארויסברענגען פון די מעשה, מען קען זיך לערנען, א מענטש קען אריינגיין אין א מורא'דיגע חשקות און א דביקות, און צו די תורה הקדושה, און צו יעדע מצוה, אמאל מאכט זיך א מענטש, קוק, ער האט א מורא'דיגע דורכגאנג, און טשאלענדזש וואס ער גייט אדורך, ווען ער זאל וויסן אז ער קען נעמען דאס און. נעמען די מורא'דיגע די די זאך וואס ער גייט יעצט אדורך, די תאווה די נסיון, און איבערדרייען צום אייבערשטן און זאגן, לאמיך האבן צום אייבערשטן די חשק און דער און דער סיפוק און דער דביקות די דבוק די די קאנעקשאן, קען ער פועל'ן גרויסע ישועות, פארוואס? ווייל צום גאט צום אייבערשטן איז זייער שווער צו דבוק זיין, יא, ווייל ער איז דאך נישט קיין יומען באדי, ער איז דאך נישט קיין גוף, אונז רילעיט מיר נאר צו די וועלט וואס אונז רילעיט מיר, אונז קען מיר זייער נישט רילעיטן, ס'איז זייער שווער צו רילעיטן צו די אייבערשטער, ער איז א דבר רוחניות, אונז זעמיר אין א גשמיות'דיגע גוף, ווען ס'קומט א נסיון וואס איז צו זיין קאנעקטעד צו נאך איינעם, אדער צו א נסיון זיך זיין דבוק אין עפעס וואס מ'טאר נישט אדער א זאך וואס איז דעמאלטס. דעמאלטס איז ביי דיר דא אזא זאך ווי איך וויל האבן דביקות, איך וויל האבן איינס-קייט מיט יענץ. און דעמאלטס ווען דו דרייסט עס אוועק, קענסטו עס אוועקדרייען און נעם די דביקות צו גאט, צום אייבערשטן. ס'איז די שטערקסטע זאך וואס א מענטש קען טון. זאל דער אייבערשטער העלפן אז טאמער איינער וועט זיך עפעס אויסלערנען פון דעם, אז דו האסט אמאל א דורכגאנג און דו וועסט קענען נעמען דיין דיין זאך וואס דו גייסט אדורך, וואטעווער דו גייסט אדורך, וואס דו האסט א מורא'דיגע תאווה צו, אדער א מורא'דיגע ענערדזשי צו, און ס'איז שווער פאר דיר אדורך צו גיין, דו נעם דאס און זאג רבונו של עולם, ווייסט וואס, איך האב א מורא'דיגע חשקות, תאווה, ענערדזשי צו די זאך, און איך טראג עס ארויף צו דיר, איך וויל מיך מדבק זיין אין דיר, איך וויל זיצן אין התבודדות מיט דיר, איך וויל רעדן צו דיר, איך וויל זיין קאנעקטעד צו דיר. חברה, עטס קענטס אנקומען צו מדריגות נפלאות, מדריגות פון פועל'ן ישועות, די תפילות ווערן אנגענומען, און גאט וועט ווערן איינס מיט דיר, און גאט איז איינס מיט דיר. דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער איינער זאל קענען פועל'ן לעכטיגע ישועות און אדורכגיין אלע טשאלענדזשעס וואס יעדער אידישע קינד האט. מען דארף לערנען אביסל ראשית חכמה. האט הצלחה.